Bisini joto jorao no tourist rok thango Sikkim hasteo, phiya tabuk hinkhe tei free o habwi manliya Sikkim hasteo, aro o thanani bagwi nangnai entry fee. Obo hai kheno kotor kokchap tabuk naharkha Sikkim ni haste haphang. Sikkim Registration of Tourist Rate Rule ni raidano rwgwi tabuk ni simi khe Sikkim hasteo beraiwani bagwi per person eba khoroksa khe 50 rupees entry fee nangnai. Koktwmao saimankha joto tourist rokno a entry ma rinai. Phiyaba umor bisiba rokni cherai rwni bagwi mungsa bo entry fee nanglak hwnwi koktwmao saimankha. Tei je borok rok haphangni samung khlainani bagwi a hasteo thangkha, borokni bo entry fee nangya. Waisa entry fee riwino saltham chini bagwi Sikkim hasteo beraiwi manai tourist rok. Sikkim haphangni bwkhaktwi sakhlaijakha, a entry fee ni rang bai aroni hasteni tourist tei lukurokno kaham sebrinani bagwi samungo phwnangjaknai hwnwi. O March talni simino o raida samungo phwnangjaknai. Bureau Report, Kokkhorang.